أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم. Allah dini İslam төркеме İslam диненә инеү тәртибе дигән язмаларын тәкъдим итә. Игътибар менән тыңлагыз. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. الله سبحانه وتعالى әйтә үҙенең китабы Ҡөрьәндә: فمن يريد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام. Әл-Әнғам сүрәһенең 124 аяты. Уның мәғәнәһе: кемде Аллаһ тура юлдан алып барырға теләһә, уға исламға ҡарата күкрәген киңәйтә, күкрәген аса. Ягъни кемгә Аллаһ субхана тәғәлә хәйерлек теләһә, тура юлдан барыуын теләһә, исламға ҡарата йөрәгендә мөхәббәт уята. Уның күңеле исламға тартыла башлай. Уҡығыһы килә, Ҡөрьән уҡыһы килә, шулай уҡ намаҙ уҡыйһы килә. Һәм башҡа Аллаһ субхана тәғәлә ҡушҡан әйберҙәрҙе үтәп, тыйғандарынан тыйылырға ынтылышы арта, ынтылышы, мөхәббәте арта. Әгәр ҙә кем дә кем ошо ике таныҡлыҡты әйтеп, ла илаһа иллаллаһ, Мөхәммәд Расулуллаһ тип, ысын күңелдән, йөрәге менән ҡабул итеп, мәғәнәһен белеп, һәм дә шулай уларҙың талаптарын үтәргә риза булып, ниәтләнеп әйтте икән, ул Аллаһтың рәхмәте менән тәү башлап ислам диненә аяҡ баҫа. Һәм дә Аллаһтың рәхмәте менән, мәрхәмәте менән мәңгелек ут ғазабынан ҡотола. Мәңгелек ут ғазабынан ҡотола. Һәм мосолмандарҙан, Аллаһҡа буйһонғандарҙан шутлана башлай. Артабанғы һорау: мосолман кеше үҙенең динен өйрәнергә тейешме? Белем алырға тейешме? Яуап: әлбиттә. Әлбиттә. Сөнки Раббың һинән нимә талап итә һәм шулай уҡ нисек итеп уға, ни рәүешле итеп уға ғибәҙәт ҡылырға, шулай уҡ нимә хәрәм, нимә хәләл икән ҡайҙан белергә тейеш? Әлбиттә, белем аша. Берәм-берәм Аллаһ Тәғәлә нимә талап итә унан, шуларҙы өйрәнергә тейеш һәм башҡарырға тейеш. Башҡарырға тейеш. Пәйғәмбәребеҙ Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйтә үҙенең хәдисендә: Талибул илми фаридатун аля кулли муслим. Ғилем алыу, ғилем талап итеү бөтөн мосолмандар өсөн фарыз ди. Ягъни тейешле, тейешле, һис шикһеҙ тейешле. Һәр бер мосолман үҙенең динен өйрәнергә тейеш. Шулай уҡ Пәйғәмбәребеҙ саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйтте: Ман юридиллаһу бихи хайран юфаққиһу фид-дин. Кемгә Аллаһ хәйерлек теләй икән, яҡшылыҡ теләй икән, уға динде аңлау бирә, ягъни дин белеме бирә. Артабанғы һорау: инде мосолман кеше динен ҡайҙан өйрәнергә тейеш? Динде ҡайҙан алырға тейеш мосолман кеше? Ҡайҙан өйрәнергә тейеш? Яуап: диндең ике сығанағы бар. Ике сығанағы, ике етәкселеге бар. Ислам диненең ике етәкселеге бар. Беренсеһе Аллаһтың китабы Ҡөрьән. Аллаһтың китабы, Аллаһтың һүҙе, әйткән һүҙҙәре Ҡөрьән. Ул инде иң төп етәкселек. Иң төп етәкселек. Икенсеһе Аллаһтың илсеһе Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вә сәлләмдең сөннәте. Сөннәте, ягъни уның өйрәтмәһе, аңлатмаһы. Сөннәт ул уның юлы тигәнне аңлата. Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вә сәлләмнең юлы, аңлатмаһы, өйрәтмәһе. Беҙ бит инде үткән дәресләребеҙҙә, үткән ултырышларыбыҙҙа ишара иттек. Күп урындарҙа Аллаһ Тәғәлә үҙенең илсеһен ебәргән Ҡөрьәнде ентекләп аңлатыу өсөн кешеләргә. Кешеләргә Ҡөрьәнде ентекләп, йәйеп аңлатыр өсөн. Был инде илсенең вазифаларының береһе, иң төп вазифаларының береһе. Ягъни әйттек бит инде, миҫал, Аллаһ Тәғәлә бойора Ҡөрьәндә мосолманнарға, бөтөн мосолманнарға намаҙ уҡырға. Намаҙ уҡырға. Ләкин Ҡөрьәндә аңлатылмаған, нисек иттереп һәм ҡайһы ваҡытта икәнен, һәм ни рәүешле уҡырға икәнен ентекләп өйрәтелмәгән. Ул кемдең вазифаһы? Ул пәйғәмбәрҙең вазифаһы. Пәйғәмбәребеҙ Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вәсәлләмдең вазифаһы. Ул беҙгә үҙенең сөннәтендә ентекләп, нисек иттереп намаҙ уҡырға һәм ниндәй ваҡытта намаҙ уҡырға, һәм намаҙның шарттары һәм башҡа әйберҙәрҙе ентекләп, өйрәтеп бирҙе. Үҙенең һүҙҙәре менән, шулай уҡ үҙенең ғәмәлдәре менән беҙгә өйрәтеп бирҙе. Шулай уҡ намаҙҙан башҡа бөтөн ғибәҙәтләрҙе барыһын да Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вәсәлләм өйрәтеп бирҙе. Шулай итеп, диндең ике етәкселеге бар. Беренсеһе Ҡөрьән, икенсеһе пәйғәмбәребеҙҙең Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вәсәлләмдең сөннәте. Сөннәте. Сөннәте хәдисләрҙән тора. Һәр бер ғибәҙәткә ҡарата, һәр бер дингә ҡағылышлы берәй мәсьәлә булһа, ул пәйғәмбәребеҙҙең хәдисләрендә аңлатыла. Ҡөрьән инде Аллаһ Тәғәләнең һүҙе. Хәдис пәйғәмбәр Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең һүҙе йәки уның ғәмәлдәре, йәки уның ғәмәлдәре. Хәдисләрҙә инде Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вәсәлләм әмере менән уның яҡын сәхәбәләре яҙып барғандар, ятлап барғандар һәм дә артабанғы ғалимдар ул хәдисләрҙе, хәдисләр йыйынтығына туплағандар. Әлхәмдүлилләһ, Ҡөрьән бар һәм дә Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең хәдисләр йыйынтығы китаптары бар. Улар инде руссаға ла тәржемә ителгән. Әлхәмдүлилләһ, хәдисләр йыйынтығы ла тәржемә ителгән, шулай уҡ Ҡөрьән дә тәржемә ителгән, Ҡөрьән дә мәғнәүи тәржемә ителгән. Ҡөрьән инде тәржемәләренең иң оҫтарағы, инде ғәрәп теле белгән кеше, мосолман кеше тәржемә иткән, ул Эльмир Кулиев исемле бер ҡәрҙәш. Ул ғәрәп теле өйрәнеп, ғәрәп илдәрендә уҡып, Ҡөрьәнде тәржемә иткән рус теленә. Бөтәгеҙгә лә теләйем шул китапты һатып алып, смысловой перевод Ҡорана тигән үҙаллы уҡырға. Шулай уҡ хәдисләр йыйынтыҡларынан инде рус теленә китаптар тәржемә ителгән, әлхәмдүлилләһ, һатыуҙа бар ул китаптар. Шуларҙың береһе Сады праведных тигән китап. Унда инде Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вәсәлләмдең 2000-гә яҡын хәдисләре йыйылған. Шулай уҡ Бухари йыйынтығы, хәдисләр йыйынтығы, шулай уҡ Муслим хәдисләр йыйынтығы, йыйынтыҡлары рус теленә тәржемә ителгән, әлхәмдүлилләһ. Шуларҙы алып уҡырға тәҡдим ителә. Шулай итеп, ағайны, ниндәй генә ғибәҙәт булмаһын, ул намаҙмы, ураҙамы, нисек иттереп ул ғибәҙәтте эшләргә Ҡөрьәндән алырға тейешлебеҙ һәм дә Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вәсәлләмдең сөннәтенән, хәдисләренән алырға тейешлебеҙ. Әлхәмдүлилләһ, ислам дине фәлсәфә түгел. Ягъни беләбеҙ инде фәлсәфә нимә икәнен, кешенең фекерҙәре, уйҙары. Ислам дине фәлсәфә түгел, әлхәмдүлилләһ, Аллаһ һүҙе һәм уның пәйғәмбәр һүҙҙәре. Һәм уның пәйғәмбәренең һүҙҙәре. Фәҡәт. Шулай уҡ ислам халыҡ йолаһы түгел. Шулай уҡ ата-бабалар васыятлары түгел һәм уларҙың һүҙҙәре түгел. Ислам Аллаһ һүҙе һәм уның пәйғәмбәренең һүҙе. Шул ике шикһеҙ нимәгә төҙөлгән. Әгәр ҙә дин фәлсәфә булһа, унда күп ҡапма-ҡаршылыҡтар табыла. Сөнки бер кешенең уйы былай, икенсе кешенең уйы икенсе төрлө, өсөнсө кешенең өсөнсө төрлө. Шуға ла Аллаһ субхана тәғәлә әйтә: «Әфәлә йәтәдәббәрүнә аль-Ҡуръана ва лау кана мин инди ғайриллаһи ләвәҗәдү фиһи ихтилафан кәҫира». Улар Ҡөрьән тураһында уйланмайҙармы ни, ти? Аллаһ Тәғәлә әйтә. Ҡөрьән тураһында фекер йөрөтмәйҙәрме, ти? Әгәр ҙә ул Аллаһтан булмаһа, ти, Ҡөрьән, унда күп-күп ҡапма-ҡаршылыҡтар күрерләр, ти. Әлхәмдүлилләһ, дин ике асыҡ нимәгә төҙөлгән. Аллаһтың һүҙе һәм уның пәйғәмбәренең Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең һүҙҙәренә төҙөлгән.